Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini den nos programa di deporte di tur dia di siman, di djaluna pa djabierne. Caminda nos ta trece bo informacionnan di deporte tanto local y tambe internacional. Nos ta sufri di un quebrante salud po. Nos a chea cu Boris, bo ta ey? Sea Boris ta ey. Nos tin un quebrante salud, nos garganta ta cansa nos un tiki, pero nos ta ey. No? Nos ta den siman di regata, shownan. Nos ta den siman di regata dianan aki nos ta bay mira tanto boto cu ta cu bela cu tur e riba lamar, riba caya, riba caya mes malecon nan a drecha bunito. Tambe ta bay tin actividadnan riba tera tambe durante dje siman di regata aki. Shownan, nos ta tin un fin di siman tremendo. Hopi hende riba Boneiru caba. Masha hopi hende ta tin bolas, mira aki, 99 team di bolas a participa. Ta tin futbol veterano, ta tin final di Copa Stars, softball, un cantidad di deporte tabata tin na Boneiru, sigur den fin di siman internacional tambe, interesante La Liga, interesante tambe. Weganan di beisbòl di Grandes Liga tambe ku ta tuma lugá e dianan aki. Postseason interesante, nos tin tur e informashon ei ta pa bosnan. Nos ban kuminsá un saludo pa Feliciano Piloto, Erika Mercera, trahadornan inkansabel. Nos tin shownan, bo ta bolbe mira nos den e studio ku nos a ta den promé, pasobra e otro ta kaba e chunop. Nos ta djis bai tèst, ta tèst nos a bai tèst ei e banda wak kon ta bai. E ta bayendo bon, nos ta haciendo e ultimo tramitenan pa nos por tin e gran apertura di nos studio tambe aki den na Bos di Boneiru. Den siman riba ya shona nos a combersa cu Rilof Yanga rondó di nos seleccion di futbol tambe. Nos a bai un entrevista kuné rondó di nos selekshon. Ya mayoria dje hungadornan òf e hungadornan a biaha kaba pa nan bai, segun mi na Sint Vincent nan ta bai pa nan topa Montserrat dia dies i tambe dia diestres nan ta topa Montserrat. Tur e dos weganan ku selekshon di Boneiru tin ku hunga ta kontra di Montserrat. Nan mester gana e dos weganan aki pa asina nos keda stabil posishoná den Liga B. Anke ku tin bastante kosnan tiki ku no a masha bunita rondó di nos selekshon, vooral riba e parti di staf ku tur eseinan manera nos a kòmbersá ku Rilòf. Anke e informashon ku nos tabata tin ei, tur esonan ku por a sigui entrevista ei riba Facebook. Anke tur e informashonnan ku Rilòf a trese nos tabata ta sa di nan for den luna di yüli nos ya tabata ta sinti ku ta tin Algu no ta kana masha happy pa ku rondó di nos selekshon di Boneiru. Nos tin ku tresel e dilanti pasobra wak nos ke pa tur hende bin yuda, tur hende ta willing di rònt mundu por bin yuda duna nos un man pa nos build up, krese, bira mas profeshonal. For di luna di yüli ya mi tabata tin informashon, si esunnan ku ta sigui mi Facebook Por a mira fe riba Facebook ya mi tabata pone un par di cos, turkey ham cu kico cu yen soort di cos nos tabata ta buta pasobra nos ta informacion di nos hendenan cu ta yega facil den nos inbox, nos no ta divulga nomber di niun hende cu tabata cu ta yega ki informacionnan cerca nos, nos a laga e cos keda cana bay pa nos mira te na unda e lo bay explota. Yen rondó hopi kos rondó di polémika rondó di un di e hulandesnan òf mihó bisa di mucha hòmber di Turkije ku ta un makelaar ku a drenta di un manera pa hopi un poko straño den organisashon di FFB pa bin yuda. Anto poko poko ora ku nan ta yuda bo ta mira ku nan uñanan tabata ta sali nan agenda skondí ku nan tabata kana kuné. Anto a yega dado momento ku despues di dos weganan ku nos selekshon di Boneiru a hunga último ei aki na Boneiru e kosnan a bin eskalá un poko mas. Tabata tin intentonan. kon pa boikoteá henter e staf di Boneiru, laga mi pone asina, den e kaso aki Rilof Janga nan ta kier a boikote'é pa buska manera di skuif Rilof Janga anto pa e hulandesnan aki tuma over anto pa nan bai steal the show. E men kos ta bayendo bon, nan tabata hasi diferente kos. Anto hopi di nos hendenan ku ta hopi serka di e selekshon Tambe a kai riba e partinan aki. Nos no ta bai menshoná nòmber pasobra ta yunan di tera ku sigur a mira e kos, anto nan a kuminsá wake up Rilof Yanga pa e hasi algu. Anto Rilof a. Rilof a tuma posishon i nos a komprendé ku el a manda bisa FFB mes tambe ku e lo no deseá di traha ku e dos hulandesnan, Turkeyham anto ku e otro trainingskeeper ku tabata yuda den e parti di selekshon ei. Anto ta tin mobilisashonnan a tuma lugá asta pa stroba sierto hungadornan di forma parti di e selekshon di e hungadornan di eksterior i a pone ku na ultimo momento Rilof tabata tin ku traha riba algun hungador kisas lokal mes kual a haña masha great mes hopi bon ku a buska un par di hungador rapidamente pa forma parti di e selekshon huntu ku esunnan di den eksterior ku ta yuda ku e tambe ta hungadornan. Nos ta kontentu tambe ku e hungadornan. A sigui kere den, mayoria di nan a sigui kere den Rilof, anto ku tòg e selekshon di Boneiru ta bai ku dies hungador di eksterior, algun ku a bini serka huntu ku algun hungador di Boneiru, ku mi no ta erá ta ocho hungador di Boneiru ku nan a skohe tambe pa bai den selekshon. Entre nan ta tin e hungador ku tur hende tabata deseá pa ta den selekshon ku ta Grillo ku ta Arton Cicilia. I di nos parti nos a bisa Arton e por ta habri bèk pa e ta den selekshon. E bai traha sigur sigur duna tur ku tin. Duna lo máksimo pa e selekshon di Boneiru i tambe parti di komportashon tambe laga e prevalesé i demostrá ku selekshon di Boneiru huntu ku Arton ta un selekshon disipliná. Di mi banda mi ta bisa esaki, tur hende tin mag di bin yuda, pero fero bo ta bin pa kita. Mihó bo keda kaminda ku bo ta. Esei ta nos ta ripará. Tin mas den mas organisashonnan i mi ta keda den futbòl mes tambe. Tin mas dirigentenan ku a apresiá yudansanan bin di pafó, pero nan tambe a sinti e bòikòt ora ku e yudansanan bin di pafó ku nan ta wòrdu trapá. Al mismo instante. Anto, pero nan no ta, nan, nan a kai lat. Ora ku nan a kai lat, ya nan a tuma tur ko over kaba. I den e kaso di Rilof, nan a avisá Rilof, Rilof a tuma nota di e kos i el a aktua mesora tambe. Rilof por ta no tin un karakter ku nos tur ta gusta. Mi mes, ya, tin par di kosnan ku, ya, Cu mi ta masha di acuerdo cu Rilof, pero nos ta combersa. E a wordo scoge como director tecnico di nos futbol na Boneiru. Mi sa cu ta pa dos aña of cu ta pa tres aña. Lag'e haci su trabou, anto despues di tres aña por tun haci tur locual ke ke. Na e momentonan aki nos tin cu bisa nos seleccion no ta drai malu. Nos seleccion ta drai bon, e ta competi na un nivel halto cu e otro ekiponan, e ta demostra bon futbol tambe. Ke men di e trabou cu Rilof a bin ta haci hunto cu su staf a duna resultado. Nos ta bisa nos ta den Liga B y te na e momentonan aki e e challenge of e target di nos seleccion di Boneiru ta pa nos keda mantene den Liga B. Anto, awor aki tin dos wega na kaminda di Nation League, kual ta sumamente importante. Tur e dos weganan ki ta kontra Montserrat, un ta dia dies, e otro ta dia diestres. Selekshon ta pafó kaba, hungadornan ta huntu kaba pa nan prepará pa e dos weganan aki. Anto, sigur sigur Boneiru si e sali viktorioso òf e ta bai pa sali viktorioso for di e dos weganan aki, esei ta sufisiente òf. A lo ménos e ta bira tòg ku Boneiru lo keda mantené su mes den Liga B i despues e dos último weganan ku falta ku ta na Salvador nan lo ta bai hunga anto aya na Salvador Boneiru por bringa pa wak ki resultado por saka for di e weganan ei i tòg yega na promové pa Liga B òf sigui tambe den e torneo di Nation League pa wak ken ta bira kampion i tambe bai Kopa Oro. Pasobra manera boso a sa, si bo sali number un den bo grupo, bo ta klasifiká direktamente pa hunga Kopa Oro. I si bo sali number dos, tambe bo ta den, bo ta bai e ròntnan di play-off ku tòg kedando ku e posibilidat pa hunga Kopa Oro i tambe sigui pa bira kampion di e Nation League aki. Nada no ta imposibel. Tur kos ta posibel, pero awor aki Boneiru lo bai trata pa keda den Liga B. I despues bin pa nos traha riba nos selekshon, e parti dirigentenan, un staf FFB tur pa wak kon ta sigui kana rivorá riba e partinan administrativo, e partinan ku no ta trata na e bala riba tereno, mas bien rondó di lokual ta pasa rondó dje selekshon pafó di ku hendenan ku ke drenta den e organisashon ora kos ta bon nan ke tuma over anto nan ke tumba otro abou pa nan logra pasa. E ta bon pa nos haña un splikashon di parti di di e direk òf mihó bisa e presidente di FFB nos ta laga esei pendiente pa den e siman aki pa wak dia ku nos por haña Luti Balentin, anto nos ta bai por ta kombersá kuné riba e partinan pasobra Rilòf a papia, tur hende por a skuch'el loke ku el a papia, esei ta di parti di e staf di nos selekshon, anto ta bon pa bo tende di parti di e dirigentenan òf di e presidente, e direktiva di FFA, di e federashon mes tambe kon kiko ta nan pensamentu rondó di e parti aki ku nan ta sostené Rilòf. Como e DT cu nan a nombra pa drei cu nos seleccion hunto cu su staff of kico ta bay sosode den futuro ke semper. Nos ta comprende ke ambiente asi ta hopi bon di parti di e hungadornan pa cu e staff. E hungadornan ta hopi bon, nan ta hopi contento cu e staff su trabou y tambe nos ta comprende di parti di algun miembronan di directiva di FFB tambe ta sostene Rilov te Final, y nos tambe, sigur cu ta drei den deporte tambe ta sostene Rilov te final. El a wordo scoge, bo por bisa kico cu bo ke como DT, ke e tin papel, den caso ke e tin papel, y si su caracter no ta bon, si su caracter ta fuerte, si e no ta tende, e ta e persona ku FFB a skohe pa dirigí e selekshon i si ta esei ta su maneho, anto si e maneho ta duna resultado rumannan ke nos ke. Pero ku kuenta ku ta bin traha chake, ku ta bin double cross, boikoteá pa bo kore ku un un entrenador òf kualke hende ku ta di Ku a wòrdu skohé bu ta einan. Anto den e kaso aki laga nos bis'el un tiki emoshonal. Un hende di nos mes, anto bo ke kit'é fe dje einana, otro ke bin pa bin kit'é fe dje einana, si no. Asina si no. Éksito ku selekshon di Boneiru Rilòf Yanga, bo mes sa sigui traha duru, ya ta bo manera di hiba bo maneho pa ku e selekshon. T'esei bo ta hiba p'e, e resultado nos ta wak despues. Resultado ta konta. Anto si e logra mantené e selekshon ki den Liga B, shownan, Boneiru a logra, anto el a logra su meta. Anto ki nos por bisa? T'esei el a bisa el a hasi fe ora ku el a tuma selekshon. Promové pa Liga B i mantené den Liga B. I te ainda. E nos ta mira esei por sosodé ainda mirando e futbòl ku selekshon di Boneiru a bin ta duna e último sigur dos añanan. Poko poko kresiendo. Tur hende bin yuda, pero no bin bòikoteá kos ora kos ta bai bon. Anto pa bo tuma mando i rienda hunga makelar, hunga sabí, pasobra. bo ta bin di un pais mas grandi ku esun di nos, anto ku tin tur e posibilidatnan, anto bo ke ta doño di tur e hungadornan, anto ta bo ke manda riba nan bisa ki ora nan por hunga, pasobra ta asta ta tin kuenta di bai bisa e timnan pa no laga na e hungadornan biaha pa bin hunga den selekshon di Boneiru, pasobra selekshon di Boneiru tin hopi problema den dje. No! Ta bosnan, Turkey, Ham ku ken, ku Hulandes, Van de Mark, ku tur e konei tur sorti marka, ta bosnan a krea problema den nos selekshon. Esei mi kier a trese dilanti di parti di nos selekshon. Anto esun ku no ta gusta, nos liñanan di telefòn tambe ta abrí, bo por yama. Òf si bo ta gusta bo por duna bo opinion bo tambe, ku rèspèt si. Tambe. Asina nos ta. Laat nos pasa pa beisbòl di Grandes Liga, amo tremendo weganan ta interesante. Amo tanta kema e do team e team ke don laat nos bisa nos un muchanan dunga den e Jurickson Profar, Xander Bogaerts, Xander Bogaerts tremendo horon e e Jurick Jurickson Profar tambe kita un horon for di e un dje hungadornan di Dodger e e. Tremendo homber baraketu Major League Baseball homber den gran forma postseason esei nifica cu esei nifica cu San Diego Padres ta dal Dodger pa empata e serie asina tambe pa nan pasa pa nan bay hunga na cas no nan ta bay hunga na San Diego nan ta bay hunga awor despues di empata e serie na uno tremendo homber. Amo bataso aki, bataso ya, di tur manera. Ki ta pasando ku e cosa aki ke abri aki? Semper mi tin e problema ku e telefon aki, aki den studio, no sa ke ta abri. Ya, awor si el a abri aki. Ayer amo gran final di San Diego kontra Padres amo pa empatá e serie 10-2 Padres. Ta gana di Los Angeles Dodger om 10-2. Mira aki om e prome ine San Diego ta sali score un kareda bira bin bek den di dos ine hasi wega 3-0. Los Angeles Dodger ta korta ventaha hasi wega 3-1 den bom di dos. Asina e partido sigui desaroya bai e ine na en 3-2 te ora ku nan yega na di seis inning San Diego Padres ta logra score Un kareda mas pa asina hasi wega 4-1 den bom den di shete ine na no yun dos no a skor kareda na di den di ocho kabes di ocho San Diego ta buta tres kareda mas riba nan nomber hasi wega 7-1 i den kabes di nuebe nan ta bolbe hinga tres kareda mas pa hasi wega 10-1 den bom di den bom di nuebe. Dodger ta hinka un kareda, e wega ta bin kaba 9-2. Xander Bogaerts tremendo den e wega ei huntu ku Jurickson Profar tambe. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Remy, bon dia, bon siman. Saludo, Alipio. Ata nos ki mi a tende bo komentario. Si. Mi a skucha e komentario di Rirof. Riba e famoso Facebook di bo, Bala ta den gol. Bala ta den gol. Si. Anto mi ta haña un parti ku e kosnan ke a bini di falta di Rudolf mes. Si. Dikon mi ta bisa falta di Rudolf mes? Pasobra for di momento ku e kosnan a kuminsá, e ta mester trese kosnan abiertamente padilanti. Un ta awor ke e kosnan a kuminsá, e kosnan ke tin basta tempu kaba ta andando i konosiendo Rilòf e ta dai sakseno, e ta trese koinan dilanti, e ta tuma tur kos, tur kos banda bou. Anto esei ami ta haña ta malu. Pero mi ta kere a yega e momento Camina cu mester saca tur poitnan for di bao di tobo y mustra precies ta ken ta ken. Correcto. Anto a mi ta haya tambe, esey ta depende di cada ken, si Renny ta altura di diferente cos fe balente dia, ta deber di Renny como comentarista pa trece nan e cosnan padilanti. Anto ta warda un rato Renny ta kla pa kontestá. Tambe a yega un momento kaminda ku mester sa ki kontrakto tin firmá ku e muchamo di Turko. Ken a firma e kontrato kuné? Ta presidente ku sekretario òf ta visevoorzitter a firma e kontrakto ke e turko? Tambe mester kuminsá yega na klaridat kon ta ku e akademia di FB. Kon leu esei ta? El a kuminsá, el a sigui. Si e no sigui, si tin algun luna, dos luna, tres luna pará, e pakiko ku e no ta sigui òf e ta pará? Tambe e tin mester trese padilanti ta ken ta e personanan di Boneiru ku tra kontra Rudolf. A yega e momento di bin ku nan nòmber abiertamente padilanti pa kita e maskara for di nan. Pasobra kisas, mi ta mi ta bisa ku asina, mi ta bisa kisas nan ta probechando di FB, anto moda ku nan por drenta di porta di patras. Korekto. Esei hamas i nunka esei no mester pasa. Juist. Anto tambe mi ke sa kon e koperashon entre vicevoorzitter ku Rudolf ta. Pasobra ta e vicevoorzitter ku ta e persona ku ta mas serka di e selekshon, tin homo prinsipal ku mester defendé e selekshon i ku mester defendé Rudolf. No Luti Balentin. Korekto. Balentin por a tende si via via, ma e vicevoorzitter esei ta e persona ku mester karga henter e organisashon hunto ku e staf di di Rudolf. Esei ku ta mi komentario ku mi tin awe i palabra ta na Renny. Danki Danki. pa a skucha mi. Danki Alipio. Awe Alipio papia mas ku Ibi. Se Rose el a trese e kosnan loud and clear dilanti. Bèrdat Alipio bo tin rason. Nos tabata ta na altura di mayoria kos ku tabata ta pasa rondó dje selekshon, sigur di parti di e turko, tambe yam'el Turkeyham, foi luna di juli nei. Anto, mi ke menshoná nòmber, mi ta bisa kon manera ke ta. Obi Winklar a yama mi bisa mi, buska pasá ta kiko e trabou di e Turkeyham tin ta tin te maka ku selekshon asta ku asuntu di kontrakt. Awor, ki kontrakt a wòrdu firmá ku Turkeyham? No, Turkeyham a bin ku un kontrak hinká den otro kla kaba, anto gewoon a kue kos i firm'ele. Ke men di buska un advis serka un hurista, un ku a pasa den e kontrak promé ku bo ta firma bou di djeno. Ami kompondé, mi no ta sigur, ta p'esei ta hendenan di FFB mes Alipio Gulu tin ku bin ku esakinan dilanti. M'a comprende cu ta un nul, ta ke me, nul kico contract nan tin firma cu e Turkey ham, anto un contract cu m'a comprende ta Turkey mes a traha su contract presente ey dilanti nan, anto ta gewoon no sende na cu e coy wak e asina ke, ah no ta bon bo ta firma boy dje. Nan di ta un. Nul kiko kontra mi sa kon nan ta yama e ko'i cosa. Mi konosé kon ei den asuntu di negosiashon di orario di trabou ku tur eseinan si, pero asina e kos ta. Anto bèrdat mester bin klaridat riba e kosnan. Den e staf tabata tin problema, esaki tambe mi tin ku tres'é dilanti alipio, den staf tabata tin problema di nos hendenan ku nos mes hendenan. Esei, wak, problema tin tur kaminda, ta solushon bo mester buska, e kos a wòrdu solushoná mi no sa di un manera ketu, el a e hungadó esun ku ta den staf a retirá, pero esei ta algunan interno ku a sosodé entre nan ku nan kisas nan no a komprondé otro komo kon ta bisa nan no por a sigui traha huntu ku otro mas, pero mi ta bolbe bisa. Esun ku ta pará na kabes di nos selekshon, sea bo ta kontra dje òf kuné òf whatever, el a wòrdu nombrá legítimo pa FFB pa dirigí selekshon dos aña largu òf ta tres aña largu. Ku e ta hasi el e bon òf ku bo gusta òf bo no gusta, te teinan e ta traha ku e selekshon. Pero ku ta bin hende di paden. òf hende di pafó pa boikotea kos òf ku ta mira e kos ta kanando bon awor aki pasobra tin hende ta ke drenta den pasobra nan ta mira e biahenan, e keirumentu, e pasa dushi, esei nan ta mira den nos selekshon enton nan ke bin aden pa e parti ei. Nos tin yamada na liña, yamada bo ta den aire. Renny, bon tardi. Aki ta ku Alce Anthony. Alce Anthony. Renny, abu abu da un pa bo oyentesnan un bon siman. Mi ta skucha bo papia, bo ta bisa ku masha tempu bo a tende ku tabatin problema. Ami tambe ta tin tabata sa hopi di e problema ki kaba. Anto ora semper ku Alci bin radio nan ta bisa ku Alci ta papia malu di FFB, Alci kontra, di mas hende ta bisa si ku Alci ta kiko di FFB no ta wak pero Renny ku bo tin e grabashon ku dia ku mi tabata den bo programa ku mi a trese dilanti ku un meneer ku FFB a bin kuné. Ku no a bisa yun di e teamnan, yun di e clubnan avisa kiko e meneer aki ta bin hasi. Presidente a drenta den bo programa a bisa ku ta nan a bin ku e hende aki pa no stroba, ke men ora ku nan bin ku e hende antobra pa e teamnan no stroba e e E kuminsá e negosiashon òf e algu ku ta bin ke meneer. Men ami al si tabata sa ku e kosnan aki ta bini. Antobra tin ora ku bo reklamá e tokante di futbòl, nos ta kuele i tin mas hende ku ta serka di e presidente ta tuma parti i ta tuma parti pa e federashon. Ta bisa asina aki ku nos ta papia malu, pero nos ta avisá e pueblo kiko e problemanan ta bin rèn. Anto esei mi ta ke trese dilanti. Bon, anto ora mi a bisa tambe un bia Rèni, esaki mi a para riba, nos gusta kinanan, nos no ta balorá nos mes hendenan. Nos hendenan koló skur nan mes ta kibra nos hendenan koló skur. Mi ta bole bisa trobe na e radio na emisora aki. Tin un Errol Yoy Sentiago, tin un un mucha homber di Rincon Puriey. Han? Tur e hendenan antiyanonan nos hendenan no. Boso por yega serka nan, nan mes por bai na e clubnan pa atende e hungadornan. No. Pero nos ta nos ta kibra nos mes hendenan koló skur i nos no ta balorá nos mes hende. Sino nos mira un hende blanku, un hende otro koló, ya kaba nos ke kue hende i hasié tòp tòp. Esei a Alcy Anthony ke trese dilanti. Danki. Esei ta Alcy Anthony tambe ta un dje esunnan ku es bèrdat den e programa aki tambe a siñalá sierto kosnan ku tabata pasando. Nos a kombersá pafó. Meneer Alipio ta bisa, sí, nos mester a kuminsá trese nan dilanti. Si bo no sa kiko ta pasa, Alipio, bo ta haña informashonnan, pero si bo no ta haña nan kompleto, bo tin ku bai investigá. Anto ora ku bo haña, bo keda kla ku investigashon, bo ta sali kuné. I e persona korekto ka sali trese esaki dilanti den publisidat ta Rilof Janga. Mañele Hopi bon di parti di Rilov ku dado momento ora ku e mester a sera su selekshon pasobra ta tin asta a paga paga Rilov a trese dilanti a paga ticket pa hungadónan bin hunga pa selekshon na ultimo momento hungadónan ta bisa nan no ta forma parti mas di eso nan no por bini anto e konan aki tur ta yama nos tin yamada yamada bo ta den aire. El a sera, Shownan, esei ta e kos ki ta bira, e ta keda un batata kayente. E ta bai sigui drei henter e siman. Basta, mi ta sigur nos selekshon ta bai duna bon resultado ei afona, pero e partinan aki manera Alipio a trese dilanti mester wòrdu atendé. Kosnan aki mester kaba. Nan mester kaba. No por ta asina ku ta bin hende pa boikotá den kualke organisashon mes. Ke drenta den e organisashon pa boikotá unu ku ta einan ora kos ta bon pa nan drenta anto pa sigui djòdjò paso e kos ta bai bon. Paso awor ke ku a bira manera ku hey! La mi ta den ei, la mi wak ku mi ta haña un stul ei dena pa mi biaha. Òf laga mi hunga grandi ta mi ta tin e kos bo i mi mando awor aki. Ik heb het onder control. Ai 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 shonnan, ku nan ke tin ku kaba ruman. Nos mes por. Nos mes por. Boris abo por? Nos tur por. Nos mes por. Wèl, nos por haña yudansa di tur hende. Tur hende ku ke yuda, nos por pidi yudansa na tur hende. Pero ora ku nos sinti ku nan ta drenta ku agenda skondí, wegwezen! Saka nan pafó na mala òrdu. Rilòf tremendo. Rilòf a manda bisa FFB e no ta traha ku e dos personanan ki mas. Bon punto. Anto bo mester tende di parti di FFB kiko. ta nan posishon den henter e kaso aki. Nos ta mira Rilòf a bia ku e selekshon komo DT di nos selekshon tenina. Nos ta spera ku FFB ta keda pará ariba ku ta Rilòf ta e DT di selekshon di Boneiru awor aki. Anto despues nos ta sigui traha wak kon ta sigui despues. So ta riba beisbòl om, Grandes Liga. Mi sa ku ora ku mi bin trese sierto kosnan dilanti, kosnan ta bira hòt, bo ta haña bo ta desha for di otro na otro kosnan di di otro deportenan ku tin. Futbòl ta kayente na Boneiru rumannan. Anto asina e kos ta. Nos ta pidi tur otro deportenan tambe pa manda resultado. Di nan kompetensianan, nos nan tin mi number, nan tin mi number. Anto nos ta wak, ey, nos sigui riba beisbòl di Grandes Liga aki. Awe tin wega no shownan, awe tin wega, awe tambe tin wega. Awe ta hunga Guardian kontra Tigers. Ta hunga awe, nan seri ta e seri di Guardian ta uno dilanti pa Guardian. Awe nan ta hunga kuator di atardi. Bo tin tambe otro wega Yankees hombo. Un saludo pa Robbie de Jong ku Michelle Boekhout pa Raketo. Nan tambe ta den, nan ta den. Nan tin e, nan ta dilanti den serie uno pa nada riba Royals. Aya banda bo tin e otro, no e otro weganan ku tin sita mañan nan ta tuma luga. Mi amigu Rey lo papia un rato riba nan mañan. Mañan ta Mets kontra Phillies, e serie ei ta. Nan ta benga nan di game, nan ta benga di tres wega. Serie ta empatá na uno. Bo tin Padres kontra Dodger tambe. Nan ta hunga mañan na Padres, omo. Para ketu. E serie tambe ta empatá na uno. Nan ta benga di tres wega. Wak, ami ta Yankees mi ta, pero mi ta bai ku Padres dor ku tin dos yu tera bon den nan ei. Sander Bogaerts a yega hunga baseball den Little League na Boneiru. No si kere kila hasta skòp bala tambe. Tambe, omo. Padres. Anto tin Tigers kontra Guardian, no esei ta dia nuebe di òktuber wega nan ta sigui. Ke men di esei nos ta lag'é rei ta bèrsá den esakinan asina. So nan ta tin kompetensia di nos bin bèk lokal ho, nos bin bèk lokal. Tin weganan di sinkuenta plus ku 35 plus kompetensia mi amigu mi amigu. Manolfo, Manolfo, ruman, no laga nada kibra bo, Manolfo. Randy ta bisa bo, no laga nada, nada kibra bo, sigui tra, pasobra ta poko hende tin pa karga e batuta òf tuma inisiativa pa organisá torneo nan na Boneiru aki. Awendia bo no ta haña hende ke organisá torneo. Den un kòmbersashon ku nos tabata tin ku algun personanan durante di fin di siman over di organisamentu di torneo, nos a splika nan duidelijk. Ami mes tabata ta unu ku tabata organisá torneonan. Den pasado mi a yega organisá torneo di futsal huntu ora mi tabata den Hobon tambe pa kasi dies aña largu huntu ku Hobon nos a organisá torneo di gol. Den stadion na playa aki ku e hopi éksito. Shon nan e koin ta bai fásil. So e tim ku bo ta traha rònt di dje, bo bo mester un tim fuerte, hendenan serio pa bo traha kuné pa bo logra. Últimamente nos tin e hungadó Manolfo Balentin a bini ku ta organisá bastante torneonan di veterano. Anto cual esey ta bastante ke men hopi great di su banda e esfuerso y sacrificio ke ta buta den dje. Pero pa aña nos a bin ta ripara no cu tin ekipo cu veterano. Hungadornan ta bin ku mentenan simplemente e mente ganador den nan. Anto nos ta lubida ku ora nos ta yega edat di veterano, shownan ta diberti nos ta ban diberti un ratu. Perde of gana no ta mester ta e parti prome. Ba gana ba gana, ba perde ba perde. Refri a fluit bon, refri a fluit mal, e konan aki no mester bira diskushon. Den e kaso aki mi ta mira Manolfo el a organisa un torneo. E mes ta fluit, e mes ta mi ta suponé ke ta tin un team tin ku ta tin ku traha kuné. E teamnan di refri òf ken ku tur el a aserká pa duna un man no por a duna un man, e mes ta tin ku e mes a organisá, e mes tambe ta fluit. Bo ta mira ke amo ta kansá, e ta hasi e kos ku amor, anto tin ora nos ke kaba ku nan. Shownan, bai organisá un torneo, ekiponan. Boso ekiponan ku gusta tin gana di bira kampion ku konai nan ora nan bai torneo ku meta nan ta bai ta kampionnan ke bira. Anto bai organisá un torneo, organisá un torneo anto ami ta challenge bosan organis'é anto demostrá ku bosnan si por organisá un torneo na nivel anto hopi bon. Manolfo ta hasiendo su best e ke lanta e asuntu di torneo bek pero bo ta mira. Ku ekiponan òf esunnan ka duna palabra ta lag'é nan na kaya. Si bo sa ku bo no por, fásil, bisa bo no por. No laga e e kos kana su trayektoria, anto ora e dia yega, ken no por presentá, otro no por presentá, hungadornan ta yega. Esun ke un asina aki, esun ke bin un doño den e torneo, e ke buta su reglanan, e otro ke buta noshonan. E ai ke ke hasi e trabou, lag'é hasié, anto nos tin ku dun'el e sosten. Ban kita e mentalidat di ganamentu ta na promé lugá. Ban hinka den nos mente sosialisá ku otro ta na promé lugá. Anto e ora ei nos por yega bèk na diferente torneonan manera ántes. Bo ta kòrda ku nos ta tin torneonan ta kuminsá for dies ora di mainta kaba seis ora di atardi pasobra sol lo ta baha un tin lus. Ban bèk na e tempu ei, ban yega inana shonnan. Ban stòp di mira na edat di di veterano 35 plus bai ariba, ban stòp di mira ganamentu na promé lugá. Ban mira sosialisá ku otro na promé lugá. Esei mester ta e meta tras di torneonan ku lo wòrdu organisá na den futuro. Manolfo Renny ta bisa bo, No tira serbèta den ring. Sigui tra. Ora ku bo sigui tra, nos ta Luti Balentin, si Luti ke yama, Luti bo yama nos den studio lo ta mihó, wak. Nos ta den aire, ta bira difícil pa nos combersa via telefon awor aki. Den e weganan di 50 plus ka tuma luga, nos tin cu bisa bo den curso di siman nos ta bin cu e resultadonan pa bosnan. En todo caso, e final a wordo hunga entre Norsaliña, Norsaliña Vets contra La Fama. Nos a comprende cu Norsaliña Vets a titula campeon. Anto den e parti di 50 plus tabata Deportivo a hunga final contra Rincon Vets. Anto Deportivo a bira campeon. Yegando na e parti final tambe la nos sigui e e esaki ta un guy brasileño. Un saludo pa hendenan di Union Mini Market, mi amigo brasileño na Union Mini Market di cu mi siniki. Mi ta scucha bo tur dia. Wak pa bo pasa e cos aki, e di den futsal Brasil a bira campeon riba Argentina pa di seis biaha, ta mundial e koki ta da, di seis, ta mundial, futsal mundial lo ta. Brasil a bolbe bira campeon di futsal mundialmente pa di seis biaha den su historia ganando di Argentina. Un saludo pa e brasileño aya na Union Mini Market. Bo a hasi mi contento tambe pasobra mi volg futsal. E si ta volg futsal anto Brasil a bira campeon. Un saludo pa Eddy Christian tambe. Brasil a bira campeon den futsal tambe, e maximo di tur tempo. Seis bia campeon, men con cu den mundial tambe ta nan tin e record tambe di sinku bia campeon mundial di riba den futbol mundial di cancha grandi. Anto awoki nan ta esun tambe den futsal tambe. E men di tur caminda, Roy Bacon bon, tur caminda Brazil ta domina si. Han, na raketo amo. Shonan. Nos wak kin mas tin, nos tin kuater minuut mas pa bai, si tin hende ku ke yama den nos programa, dos minuut, e holoshi no ta bon hasi, tres minuut, dos minuut, amo bira ketu, ta ta Feliciano a siña bo e koi? Boris, ta Feliciano a siña bo? Ah, no bo, asina e shownan, anyway tres minuut mas a keda, dos minuut mas a keda awor si, anto nos ta bai clausura e parti aki tambe. Di deporte, mañan Rey Finistey tambe ta bay ta interesante mañan. Scucha Rey mañan pasobra ta hopi interesante mañan tambe. Nos ta spera cu tambe nos lo haña resultadonan di baseball Copa Stars. Den siman aki nos ta bay wak nos haña contacto kendenan cu nos por haña informacionnan. Ya nos ta comperti comparti nan cu nos oyentesnan. Siman di regata ta den. Ami cu Boris a keda pa sali bay caya un dje dianan aki. Nos ta bay nos ta bay caya Boris? Nos ta bay wak e belanan den laman pa bou ei. No djis pa bou aki mes, no. Nos ta nos ta kana na pia mes bay bay wak kon e botonan ta pusta den nos bahia. Shonnan, bon di nan di hasi tambe. Bo por bay disfruta den kaya tambe dianan ki ora ku regata, tantu den awa komo riba tera. Shonnan, te aki nan mi ta keda paso Boris a kumsa kanta seis di. Boris a kumsa kanta seis, nos keda te aki, mañan nos ta bek. Santi Renewal Spa and Body Care situá na Kaya Amstenaar 29 tambe ta bai ofresé bo e parti di masashi, masashi pa bo kurpa. Amo Boris, bo mester masashi? Bo mester sa bo tin ku bai na Santi Renewal Spa and Body Care einan bo tin ku bai òf bo ta yama Santi mes tambe na number shete ocho kuater dies kuarenta i kuater, shete ocho kuater dies kuarenta i kuater. A traha bo afsprak bai e ta duna bo un masashi relahante asina ki masha dushi mi tambe nan ta hasi e parti di facial, manicure y tambe pedicure cu hende ora bo bai drecha uña drecha ay masha dushi mi aya na Santi Renewal Spa and Body Care nan ta keda na Kaya Amsterdam number 29 abri for di ocho or di mainta te cu ocho or di anochi. Para bo na number di telefon ta shete ocho kuater dies kuarenta i kuater. Yama awor ki mes tra afsprak pa bo bai un tremendo masashi serka Santi. Nos tin Punta Blanco Chicken Farm, amo Punta Blanco Chicken Farm manera semper tres galiña pa dies dollar. Den den regata aki tambe bo mes sa tres galiña pa dies dollar. Yama Win mesora bo ta yam'el na number di telefon shete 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 50 diesdos drenta auto sali kore bai Punta Blanco number 90 bai buska bo tres galiñanan pa dies dollar. Nan ta abri di djaluna te ku djadumingu for di dies or di mainta pa diesdos or di merdia, di dos or di atardi pa mitar di kuater di atardi. Bo ta bai buska bo tres galiñanan pa dies dollar. Segun bo ta bai pariba awor aki bo ta kuminsá tende e e e nan ta grita kòkòkòkòkòkòdèk esei nan ta galiñanan ta. Anto ora bo tende kokoyoko! Esei ta gai. Tira nan den weya. Pasobra ora bo tira nan den weya nan tambe ta bira galiña galiña. Nos tin e e paraketo regata ta den kurpa anto Omiras no por keda afó. Omiras tin stent den kayanan di Boneiru, den kayanan di Kralendijk, den Regata Village. Nan tin stand, nan number di stand ta number tres. Nan ta carga cu tur soort di plato cu tin. Nos a mira salchipapas, cremes, cutlet, nacho, eh, un cantidad. Hombre, pa cuminda tambe nan tin galiña cu batata, pork chop, ribs, lomito, carco, eh, eh. Omiras nè, bo ke keda yòn kome na Omiras, ruman. Asta den regata na nan stand number tres bo ta haña tur e kumindanan ku ta laga bo keda yòn, yòn. Mira ki nan tin pastechi, karni, ham ku kesh. Anto amo para ke December ta yegando, pan ku ham di Pasku tambe nan tin fe woki. Ki kome ku Boris ta bai buska nos pan ku ham di Pasku. Anto no lubida, nan ta pariba na kaminda nan ta semper ei tambe. Nan ta ei awe ta djaluna. Awe Omira tin bonchi kòrá, galiña stobá, balchi karni i tambe nan tin kuminda chikí tambe. Bo por pidi nan tambe. Tur bo por haña sea ku aros, aros moro, aros blanku, bo ta haña batata fresku asá. Masha yun kaminda bo ta haña batata fresku masha dia ta na Omira so bo ta haña batata fresku asá, batata fresku halá sea su so òf ku spinashi, bèrdura erebé òf salada bèrdè bèrdè. Bai kome na Omira. Wak mi kara den spil, anto bo ta mira ku bo ta bira un dia mas yòn. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingan Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monsieur Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino. Pero kuidou, pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Ki te ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel Na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na shete sero un, 33, 22. Gerald Silveri ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan. E ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miho variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie. Bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosno beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny cake y seafood, Johnny cake y carco, Johnny cake cu rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie. Bra bra brum brum, bo ta cla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra brum brum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Bo por yama Esther Piet na 795 02 03 òf 777 36 36. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djamars, ocho di òktober, di mitar di nuebe di mainta te dos or di trai mèrdia. Den bario di Tera Kòrá, kaminda Esequibo, parti di kaminda di Lak, parti di kaminda Erebato i bisindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Regata special na Bambidino Kinderkleding. Cumpra tres articulo paga pa dos so. Asina mes, pa henter e siman di regata aki, cumpra tres articulo y paga solamente pa dos di nan den henter e tienda di Bambidino. Paña pa baby y mucha te cu 12 aña. Tin accesorionan tambe manera meña, bril di solo, pechi, faha, zwempak, zwembroek, Boots ora di awaseru. Kumpra tres artíkulo paga pa dos so. Henter e siman di regata aki na Bambidino Kinderkleding. E ta situá na Kaya Gobernador Debrot number dos. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin di dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta ora i hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Bo banco amigu e. Ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. FCB, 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 FCB. Ta mi banco, bo banco. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna shete di october. Un bon siman, feliz siman pa tur hende, siman di regata, nan nos spera manera mas skibié pa hunto nos hacié es regata mas inolvidabel di binti 24. Pasobra al fin y al cabo ta nos ta regata, ta nos ta ricibi nos bishitantenan, ta nos ta participa den careda, ta nos ta haciendo e regata aki posibel cu a cuminsa segun mi cincuenta y pico aña pasa. Nos un siman nobo y awe nos tin e gran honor y pa tin den nos programa nos nan ta bisa na bon papiamento nos ta sa caba lului lului. John Soliana, Soliano no? Siempre ta bruha tur e Soliana ku Soliano. Sa ki falta, bo bo por splika mi dikon tin e diskushon ei aki rato, otro rato. No no pura ainda. Tin Soliana, tin Soliana, tin Ben Oliana, tin Ben Soliano. En todo kaso, e ta bai ta nos invitado awe, nos ta kombersá kuné komo nan ta bisa bon e tata di pueblo, nos ta bai kombersá kuné kiko ta su vishon, kiko ta e para p'e. Ki e ke logra den e seis añanan ki ta e prome seis añanan en todo caso cu e ta carga e responsabilidad, con e ke dirigi e pais aki, unda e ke hiba e pais aki como tata di famia. John, bon tardi, bon bini. Danki Nochi, bon tardi, bon tardi na bo y bon tardi na tur bo oyentenan y tambe esnan cu ta mira nos via di television. Soliano, Soliana, Soliano, unda e problema ta? Si, mi ta kere final di dia tur ta un caminda nan ta bin huntu y manera e storia ta bai biaha cu ta na e opmento na. Oh si, cu ta haci un fout. Si, e ta pone un letter robes anto e ta bay biba su mes bida manera nan ta bisa. Abo ta Soliano. Ami ta Soliano, si, Solianonan di pega cu studio akinan. Si, Playa Pabao aki. Si, Playa Pabao akinan. Boy. Boy, si. Boy cu ta un biliar. Ta mi tata. Si, si, correcto, si, ok. Dus ese un Soliano, Soliana ta famia di bo? Bueno, manera mi ta bisa no, mi ta kere si bo No, mi ta disputa no. Bo tin si bo tin Soliana cu ta bisa bo ta nos ta famia? No, mi no, no, mi no tin Soliana cu ta bisa cu ta famia. Pero tin un John Soliana cu nan a yega cancela mi ticket na lugar di dje diferente biaha. Anto bo tin Soliana cu dos. George Soliana, no? Anto bo tin Soliana cu I I Soliana ku E A tambe? Juist. I A, E A, O patras, A patras. Diferente vershon tin. Kon nos ta drecha koi? Bo sa tur e tempu di Hesus, nan a bisa tur e mi skribi nòmber na Bètlehèm. Bo a hasié di nobo? No, mi ta kere el a bira kaba parti di nos nos tradishon i nos manera ku nos komunidat ta hinká den otro. I e punto di salida ta ku nos tur aki riba nan ta famia di un of otro manera. Dus. Ki a pone bo solisitá pa gezaghebber? Aspiracion bieu? Aspiracion den di bo ta mucha, un dia bo ke ta Tarzan? No directamente, no directamente. Como mucha bo bibia bo bo mayornan ta trata na guia bo y bo bibia mayornan ta e e funcionnan, e profesionnan cu ta popular, cu ta interesante, cu nan ta pensa cu bo ta gana bon cen cune, nan ta pusha bo ser piloto, e tipo di cosnan ey, abogado. I mi tambe na prome instante e e pensamentu di studia lei mi mama a inkia un tiki den mi, pero danki Dios. Ai ai, awor ta acusa bo, ai ai bo cuenta. Danki Dios un di nos prome ortopedagoognan na Boneiru cu ta Emmy Scarrow. Si. I net den añanan cu mi welo a fayece el a el a nota un tiki Otro. Onrust emocional cerca mi. Anto el a bisa bo sa kico ta bon kisas el a haci un test. I el a konsehá mi mayornan i ami, Si mi ke studia lei bo por si'e alsnog, pero e lo konsehá bo hasi un estudio soshal pa bo desaroyo personal i basá riba esei forma bo mes un tiki mas mihó komo komo hende. I esei ta e desishon di mas importante i e konseho di mas importante ku mi a den mi bida. I mas gradesido pa bo? Mas gradesido tambe. Pasobra e. Bo ta bo ta lame you don't regret it? No, absolutamente ku no. Mi ta hasta bisa. Tur hende promé ku bo bai studia teknik, ICT, abogasia, ta bon pa bo hasi un aña di un estudio asina aki. Esei ta formashon di bo komo hende. Pasobra hopi bia nos tin hende ku bon konosementu, pero pa falta di formashon nan no ta desaroyá yega nan máksimo potensial. Entonces dor di e motibu ei, pero soshal tambe no tabata 100% mi kos, dus mi a skohe personeel en arbeid, ku ta algu soshal pero algu di kompania tambe, nan dos huntu. I esei a kai mi asina bon ku mi di no ta esaki ta mi kos eigenlijk. Dus rekurso humano, desaroyo di organisashon i hende i mi a hasi esei pa kasi 20 aña den kompanianan di gobièrnu. i último komo direkteur di holding. Pero pa motibunan ku kos no a kana manera mi a premirá na holding mi a hasi un kambio bai den mundu bankero. Pero tòg e parti di mi impakto pa loke ta desaroyo di e isla mi ta sinti ku den e mundu bankero mi tabata limitá den esei. Dus mi impakto loke ku mi por a kontribuí tabata minimal. Mi sibi ta e puntra bo ta manera bo tin e martin den bo man pero bo dal e clavo so bo tin clavo bo dal. Exactamente, exactamente. Ta fe clavo ku bo ta dal e asina chikitu ke ta wanta e loke bo ke wanta na otro. Dus ora mi a disidí di stòp na banko i mi a lanta mi mes kompania pa bai Sigui asesorá. Asesorá kompanianan, asesorá hendenan, coaching persoonlijk, personalmente tambe mi tabata hasi pa tin un tiki mas impakto den nos nos komunidat. I den e proseso ei gobièrnu di Bonaire a pidi mi pa tuma e funshon di direktor di Beleid en Ondersteuning over, BNO, si. BNO, lokual ku mi a hasi masha kòrtiku, mas o ménos un kuater luna. I e pakiko ku mi a solisitá un dado momento ta ku pasobra aña pasá ta tin un proseso kaba ku no a resultá den un pega si. Si un dado momento na fin di e proseso loke mi a komunitá ku esun a trèk su mes terug i den momento ei mi a ripará tambe tin mas hende ta puntra mi ey bo sa kiko no ta bira tempu pa bo tambe step up i Asumí e responsabilidat aki komo komo boneriano, ku un hende ku tin preparashon. Esei tambe a yuda mi den mi pensamentu, ok, si bo ke tin balor agregá, pasobra ta fásil pa nos sinta bo e palu papia bisa tur loke ku ta malu, pero na dado momentu ta mas ta demostrá mas karakter pa bo asumí e responsabilidat. Nan ta bisa na hulandes je nek uitsteken, pasobra ku ta pa status, pa. Parti financiero mi ta bisa ey bo por a keda traha na banco of keda haci bo cos. Si, si. Bo gana un cen e banda mo Sigur, sigur, esey ta e caso. Pero un dado momento bo tin un responsabilidad pa cu bo isla tambe. En ieder geval ami a sinti asina ey y esey ta e locual cu a pusha mi pa motiva, motiva mi pa seis di maart ta e ultimo dia cu bo por a solicita segun mi pa mi entrega mi solicitud. Es eigenlijk bo war e ultimo dia bo a tuma e desishon final. Sigur, sigur. Bueno, mi a tuma e promé sí, Natural, pero sí, den bo mes. Yes, bo tin ku papia ku diferente hende, mi ta papia ku diferente hende den komunidat, Ki espesialmente ròl mi bo famia famia. hunga den dje? Un ròl hopi grandi. I aña anterior tambe mi no a solisitá pasobra mi ta tin asuntunan familiar ku mi kier a dediká mi tempu na dje. I mientras tanto eseinan ta den otro un fase awor aki i mi famia ta para mi tras, mi yu, mi kasá. I mi tin ku bisa si nochi papia over di un kos ta otro fe eksperensiá un kos. Nos a papia over di dje, pero ora ku mi ta bezig e ta e tin su peso. Dos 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 konseho bo ta haña, tum'é, boneriano bo ta, ta bo ta bo momento, etcetera. E otro konseho ta kor limpio bai for dje. E di dos ei, kiko tabata e Conseho pakico no hacié? Osea esey tambe ta algo cu. Cu hende cu ta bisa no hacié. Hopi hende bisa esey eigenlijk. Y pasobra ta e eigenlijk ta e falta di confiansa den politica en general. E miedo cu bo ta sali cu daño of beschadigd manera nan ta bisa bo ta sali cu daño for di tipo di procesonan aki. Pero e miedo ey ta normal y mi tambe a sintié y ta sintié rato rato. Pero e stimashon pa hasi loke bo tin gana di hasi ta superá bo miedu. Anto esei ta lokual ku a pasa serka mi tambe. Mi ta skucha tur eseinan i tin bianan tin hasta un punto. Pero no laga miedu dominá bo Mi sa balesé den, mi a skibia den Facebook asina aki, Un pueblo ku pa siglo a ser dominá i kolonisá i eksplotá, hamas i nunka lo apresiá su propio hendenan. Lo keda kere ku esun ku a dominé ta mihó ku e otro. Dus, ku otro palabra, loke mi a siña konkreto, John, Kòrsou ta pas'é. Mi ta kòrda, mama ke mi ora mi mira Boneiru, no, tin bia ta Kòrsou ta biba den mi, ta rebibá. 30 i mei, ora ku e ku nan a kima Kòrsou, pasobra hende pretu, mi ta bis'é manera e ta, no ta wòrdu respetá, Hulanda a hasi un zèt magistral. El a nombra Leito Gobernador di Boneiru, un homber chikí, pretu, trahador di Tentalaria. El a nombra Ernesto Petronia, pretu pretu di Aruba, komo gezag minister president. Anto el a nombra Anno Eligio Kebelaar, pretu pretu, komo gezaghebber di Kòrsou. So ta Michael Gorsira, famianan, oke. Ora ku tur hende kere ku e kos ta kambia, en kambio el a nombra e hende ku tabata biba pensamentu di dje. Esei nifiká ku mi ke bisa loke abo ta pasando den dje. Loke mi ker a ilustrá ta ku nos hendenan tin un tendensia di kere nos mes hendenan mester goberná, dirigí, pero den mes momento nos no ta apresiá ni respetá nan outoridat. Nos ta deskonfiá nan. Bo a sintié? Bon, mi no por bisa ku mi a sintié. E e reakshon ku Fedí a bira konosí ku lo mi bai ta e siguiente gezaghebber tabata hopi positivo. El a sorpresá mi mes ku e aseptashon den komunidat i mi ta kere esei tin di haber tambe ku hende por identifiká nan mes ku bo komo persona i bo ta un di nan, bo ta un di nos. Pasobra bia e gezaghebbernan ora nan wòrdu nombrá nan tin un laso ku Boneiru pero na e momento ku nan wòrdu nombrá nan ta biba na Aruba, Kòrsou i nan ta bin Boneiru bin hasi e trabou i tin ku hasi e trabou keda biba Kòrsou anto bula tur siman bin Boneiru tur esei ta tin. Entonces mi ta kere e aseptashon tabata hopi grandi anto esei ta un empuhe èkstra ku pasobra duna hende konfiansa. Esei mi ta bisa semper, ora bo duna hende konfiansa, bo ta duna hende un responsabilidat. Meskos bo fia bo yu bo outo, bo bisa, ey tene ki kuida e outo aki pa mi, manera ku ta di bo, e yu ta sintié responsabel. Dus, e echo ku nan ta ekspresá e konfiansa, ekstendé konfiansa na mi, ta pone e responsabilidat mas aun riba mi ainda, pa sòru pa e konfiansa ey mi duna balor na dje i sòru pa E e desconfiansa cu nos a custumbra cune den den gobernacion en general. Den nos mes hendenan. Y e tin e tin su historia tambe nochi. No ta no ta zomaar. Nos hende no ke desconfia otro pa pa desconfia. Mi wela ta tin un dicho semper ta bisa trata tur pero no confia ningun. Anto mi ta comprende pa mi wela e generacionnan di loke cu nan a pasa den loke cu nan a sali te caminda cu nan a yega. Pero e gasto y e costo di desconfiansa Komo punto di salida ta un gastu muchu haltu, ta un kosto muchu haltu pa un komunidat paga. Nos tin ku konfia, pero konfia sabí i esun ku ta haña e konfiansa ei mester trat'é ku e koutela nesesario pa asina e konfiansa por sigui biba. Esei a nifiká ku bo a realisá ku bo a pone riba bo skouder un responsabilidat hopi grandi. Sigur, sigur. Bo tin ku rekobrá konfiansa pasobra ta bèrdat manera bo a bisa e konfiansa den polítika, den gobernashon En general, no esun di Boneiru so, ta abou. Ta tiradó i pará, ta gañadó, nan ta nan ta primintí sin kumpli. Dus bo ta asumí un un responsabilidat hopi grandi. Bon, na momento ku bo ta bira gezaghebber, ta nifiká ku bo tin ku para riba riba partidonan polítiko. Ta un di e eksigensianan, òf al menos riba partido, riba partijpolitiek. Bay nan comprende robes. Bo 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 tin mag di tin bo bo preferencia politico no por kita efe bo, pero bo tin cu para riba politica di partido cu ta wordo hiba. E momento ey e ta e hende por bisa si, pero mi conoce su background, su tanta, su primo, su primo, su tio tabata berde, cora, dus e ta ta nan e ta bin sirbi. Kon bo ta koop ku esei? Bon, mi ta kere esei ta algu ku den mi binti ocho añanan ku mi a bin bèk trahando na Boneiru, e funshonnan ku mi ta tin, Bo por a demostrá ku. Semper, ya, semper a eksigí di mi e tipo di funshonnan ei ku mi a mantené neutralidat, ku mi ta neutral den mi approach i mi mester por a traha ku tur gobièrnu. I esei a ta un liña kòrá den mi bida profeshonal ku nunka mi a Expresa mi mes riba un area politico cu mi por bisa no ta den tal hoeki mi por pone of laga di pone. Pasobra esey ta esencial. Naturalmente manera bo ta bisa tur hende ta liber, pero pa bo por a funciona den companianan di gobierno, den holding cu e tipo di organisacionnan ey, Bo mester tin un grado di neutralidad pa bo por traha cu tur hende y tur hende ta acepta y respeta bo den e funcion cu bo ta eherce. Dus e hecho cu awor aki como gezaghebber e ta un tiki mas, e ta mas parti di bo bo manera di opera tambe, no ta algo nobo cu mi tin cu custumbra cune pasobra ta asina mi a lanta den mi formacion profesional na Boneiru. E di tres punto ta edad. Bo ta yong. Ta ta realidad toch? Si, si. Ok. Nos no a conoce e tipo di funccionnan aki eherce pa hende hoben. Segun mi ta Edison ta un tiki. Edison ta mas hoben ku mi, ta mas hoben ku mi lo bira gezaghebber. Oké. Si, si. Mi ta esun di mas yònnan sigur. No, no, mi sa. Pero tradishonalmente e tipo di funshonnan aki semper ta pa e gainan na ora nan kaba nan karera. Si, si. Nan si, nan ta E ta un ròl? Nan ta shinishi grandi kaba. Si. No, e no ta, e ta un ròl den e sentido ku e persepshon riba e funshon, juist, ku e persona Tin kosnan ku mi tin ku kustumbrá kuné i tin kosnan ku e komunidat tambe tin ku kustumbrá kuné. Dus, por ehèmpel, bo ta haña tin mi ta. Dikon mi ta puntra? Mi dis pa mi splika dikon. Pasobra e hòmber kabei shinishi òf e muhé kabei shinishi hopi eksperensia, hopi sla. Anto e gai yòn ta wou e ta bin. Dus dikon bo ta enkarg'é ku un tarea asina pisá? Sí. No, mi ta kere di hopi hende ta konfundí. Mi ta mustra hopi mas yòn ku mi ta. Esei ta esei ta e punto kardinal ku mi a kaba menshoná awor ei. Tin un trayektorio di binti ocho aña trahando den tur sort di funshon, no solamente profeshonal pero e parti soshal. Maatschappelijk tambe mi ta bisa. Mi ta parti di diferente fundashon, Kai Mimina, un di e promé bestuurnan pa aktivá Kai Mimina, FKPD, Hòfi Kultural. Dus. Interun BAM. Juist. Dus tur e e eksperensianan ei a bini huntu awor aki den e funshon di gezaghebber. Dus esei bo ta sintié komo. No, no. Komo dus e vòs Bo tin mester dje oki. No, bo sa e experiencia nochi ta hopi importante. Pero experiencia no ta bisa tur cos. Experiencia ta bisa cu dies aña pasa, binti aña pasa bo haci'e, pero e no ta un garantia pa cu futuro, pasobra ya nos mes sa awor aki con lié nos contexto ta cambiando, cu cu desaroyonan tecnologico, desaroyonan den nos comunidad, e e e e pregunta, e retonan cu nos tin cu atende y enfrenta awor aki, Den pasado no ta e tipo di retonan ki ta tin. Dus e ta exigi otro pensamentu, otro abilidadnan pa bo acerca e retonan di un otro manera cu a custumbra. Pasobra un hende di binti, bintisinku aña pasa ora bo papia di di criminalidad of hobennan den criminal, prome cos cu lo bisa bo ke den cu straf mas tanto, mester ta mas rigido, mas stricto. Pero e tempo a cambia. I awor aki bo tin otro aserkamentunan ku bo tin ku buska pa bo yega na solushon di kosnan ku e retonan ku e komunidat I ta bai riba bo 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 puntonan di lansi ku bo a pone, pero prome ke esei mi ke kompartí ku bo un no ta chiste, un politiko bieu ta tata di di George Soliano, defunto Monchín, a yega di bisa tempu ku Ton Abraham tabata manda Den Partido Democrat tur cos ta bay bon, si e ta bisa si e ta bay tur cos ta bay. Yopi a bini bin papia di democracia tur cos a brua. Yopi Giskus cu mi tin mester introduci na bo ta bisa bo si si ora cu diesdos ingeniero sinta na mesa no tin un pensamento comun. Exactamente. Kiko mi ke trese dje? Bo ta sinta bo ke den un den un gobier gobernashon ku hobennan rondó bo. Angelica tin skol, Clara tin skol, Nina tin skol. Kon difisil ta pa bo trese e pensamentonan ei huntu? Pasobra bisa kada un ta un sabi, kada un ta un mundu riba nan mes. Abo na kabes, a pa pa kolmo sekretario tambe. Sí. Tambe studia bon. Sí, tambe ta bon. Bon antes, antes ta, ta bai pa menospreciá antes. Pero antes, kon, kon, kon ta koop esei? Pero e final di dia nochi, e, e manera mi bolbe bisa den kuminsamentu, um, formashon bai skol ta duna bo konosementu, pero e parti di formashon ta algu ku bo tin ku keda traha kontinuamente riba dje. E echo ku mi tin un diploma di hbo, wo, no ta garantia pa ku futuro. Ku bo ta mas sabí ku tur hende. Ku bo ta mas sabí, ni ku i final di dia no ta konosementu ta nos problema. E falta di resultado, e falta di konfiansa, no ta falta di konosementu hopi bia. Ta falta di abilidatnan sosial, ta falta di abilidatnan pa traha huntu, ta falta di abilidatnan pa karga un kos huntu sin ku mi ta sinti mi mas importante ke otro. I interaktá. Interaktá ku otro. Juist. Anto esei ta e lokual ku hopi bia ta e base di e e problemanan, e kiebronan òf e falta di resultadonan ku nos ta mira den den komunidat. Ok. Pero nos bai riba bo bo loke bo a pone pa bo mes komo ora bo a solisitá mi ta maginá bo fuera ku bo a bisa bo ta bai e reto bo ke bo ke asumí bo ke step up ku konseho si òf no bo a bisa tene mi ta bai esei pero mi ke hasi un par di kos. Òf mi ke logra un par di kos. Òf mi ke enfoká un par di kos. Bon gobernashon bo a bisa, bo ta di un par mas. Kua nan ta? Bon ya, bon gobernashon eigenlijk ta un palabra grandi, ta un palabra, nan bisa un containerbegrip, un palabra di container e ta pasobra tin hopi kos ta kai bou di bou di bon gobernashon eigenlijk. E e ora nos papia di bon gobernashon awor aki eigenlijk nos ta hasiendo hopi esfuerso pa loke ta ta bon gobernashon pero E esfuersonan ta fragmentá. Nos ta bezig ku un tiki integridat akinan, un tiki di esaya, un tiki di esaki. I un di e tareanan di gezaghebber, si bo mira den Walt Best tambe ta, ta sòru pa tin. Koordiná. Koordiná i yega na eenheid di beleid, preparashon i uitvoering di beleid un dado momento. I esei ta e reto mas grandi den e funshon. So eigenlijk bo ta presidente di Konseho Insular i bo ta presidente di bo e BC. Cual e Conseho Insular ta esun cu ta controla e BC atrobe. Dus bo ta envolvi den e organo di ehecucion y bo ta parti di e organo di supervision. Dus esey e ta haci e e e complexidad di e trabou di gezaghebber mas halto. Pero e parti di bon gobernacion pa bin bek riba dje nochi eigenlijk e idea cu mi tin y locual cu mi ke logra ta cu nos ami anto como gezaghebber Ke bin ku un programa di bon gobernashon di tres pa seis aña. Bon gobernashon no ta un kestion di bira traha un kódigo, bent'é riba mesa, nos nos ta ei kaminda nos mester ta. Bon gobernashon ta desaroyá e komportashon ku nos ke mira pa término mas largu. I e ta kambia pasobra polítika ta algu dinámiko, bo ta traha ku un grupo ku kisas ta komprondé, pero despues por ta e grupo ta kambia, bo tin ku bolbe kuminsá di nobo. Pero bo tin ku sòru pa e e kondishonnan pa hende por funshoná den dje na un manera adekuá, nan ta presente. I bon gobernashon no ta solamente entre ta sosodé loke entre Eilandsraad i bo BC, pero tambe loke ta sosodé den bo aparato gubernamental ku ta ehekutá maneho na final di dia. Nos mester yega na strukturanan kaminda e responsabilidatnan ta wòrdu poné kaminda nan ta. So den mi den mi añanan di trabou vooral den kompanianan di gobièrnu ta tin un ponensia hopi bia ku e politiko ta responsabel politikamente pa tur kos final di dia. Anto basá riba e pensamentu ei e ta haña ku e por intervení den ehekushon di maneho. Esei ta e pensamentu. Esei ta e pensamentu. Esei ta e pensamentu. El a bira el a mengua basta. So mi sa mi ta kere nos konosé otro un tiki fe tempu di di BMG ku tur e prosesonan ei kaminda ku bo no ta tin checks and balances No. paso ya e e e raad van commissaris te diputado mes ta kualidat ta kua presidente e ta pone un par di hende di su partido den raad e mes ta akshonista dus ken ta kontrolá ken. Dus nos a kana bai dilanti i nos a yega na situashonnan muchu mas mihó pero e parti di bon gobernashon ei ta enserá Transparencia, integridad, servicio na comunidad. Pues e falta di servicio tambe ta un expresion of ta un indicacion di mal gobernacion. Logico. Pasobra final di dia e gobierno ta ahí pa sirbi su comunidad. Cierto. Anto tin un cantidad di aspecto mi mi locual cu mi pensamento ta tin un model di bon gobernacion cu Nacion Uni ta usa riba na diferente pais na mundo. I mi ke bai inventá e wiel. No. Un modelo asina lo duna nos un plataforma. Ki ta e base di e modelo? E base di e modelo tin ocho, ocho, ocho pilar ku ta karga bon gobernashon. Anto algun di nan mi a menshoná awor ta integridat, bon si, servisio, transparensia, partisipashon di komunidat i tipo di kosnan asina. Dus esei ta duna nos un un base, un fundeshi kaminda ku. Independiente di ken ta sinta of ken ta gezaghebber of ken ta ta de bestuurscollege, e programa aki mester wordo di di borg, e tin ku wordo ankrá den nos manera di traha i mi ta verwagt ku ta bai tin invershon tambe grandi mará na dje pasobra ta prosesonan di rosea largu esaki ta i bo tin ku invertí konsistentemente den dje. Pero ei ba ba mishi ku e punto pa mi Ku ta e fundeshi di segun ami e diskushonnan ku ta andando na Boneiru oki. Ki balor ta bo ta duna dos tin dos dos elemento den henter e gobernashon. E elemento ku ta konstante henter e aparato i e elemento ku ta temporal ku ta kada kuater aña ta bin ariba ku su ku su smak ku su koló etcetera. Mi ta sintiendo na Boneiru ku e koló ku ta ku ta subi ariba no ta komprondé ku e koló konstante tin ku keda mantené su mes konstante. Dus loke mi ke puntra bo ta kon nos ta bay match, mi sa ku ta bo trabou ta hasi òf no, ku e e tur e ocho puntonan ku ta bibi ta den aparato. Ken ku bin, nochi bin ku su bon tipo, mal tipo, bon kobei, no kobei, hopi voto, sin tiki voto, ta importante. E liña ei, si nochi no sigui e, e ta mishi ku demokrasia, e ta mishi ku integridat, etsetera. Pero e bisa, mi ta kòrda un amigu di mi, no menta su nòmber, pero mi a bis'é ku ta good governor, e di, no, good governor no, people's governor. Loke e pueblo manda mi hasi, mi ta hasi. Exactamente. Kon, kon bo ta purba, esei ta un trabou di bo pa koordiná, pa eenheid van bestuur. Kon bo ta purba komprondé? Pasobra mi ta tende ku awor aki, aki rato mi puntra bo tambe, si, pero nos no por funshoná, pasobra aparato ta laga nos funshoná. Bon, mi kere importante ta un, un, den nos manera di traha, nos tin ku formalisá nos maneho i proseso i ankr'é mas mihó. Hopi bia nos ta drenta un ruta, pero sin ku nos ta neem, sin ku nos ta tuma nos eilandsraad e tempu pa nos eilandsraad bai ku nos i komprondé e ruta i aprobá e ruta. Den momento ku bo eilandsraad aprobá e ruta, te asta bo por bisa den e aprobashon ei, bo ta aprob'é di tal manera ku un siguiente eilandsraad Mester tin kosnan hopi drástiko pa bolbe kambia fecha atrobe. Pa bo e un liña. Juist, kon bo ta kon bo ta ankra bo maneho hasiendo uso di e e órgano di mas haltu di bo gobernashon ku ta bo Di bo pais. Di bo pais eigenlijk ku ta bo konseho insular. Den momento ku bo ankra bo maneho bo tin ménos chèns i ménos riesgo ku e parti temporal ku bo ta mishi Ta bolbe cambia e ruta of si ke cambi'e mes e tin cu cana henter un proceso via di e e Conseho Insular atrobe. Y hasta ta bon p'e mes tambe, no? Sigur, sigur. So hopi hende kere ta malu pa nan mes No. cu nan cambi'e. Of sorry, cu nan no por cambi'e. Cu nan no por cambi'e, juist. Pasobra ta e parti, manera bo ta bisa, e parti di ehecucion, ora bo ta papia di maneho di personal, Desaroyo di organisashon ta prosesonan ku ta kana muchu mas largu ku un progra un un término di gobernashon. Korekto. I bo sa manera mi a splika oit esei ta e lokual ku mi a studia p'e na promé instante. Dus no ta un kos ku bo por kambia kada dos aña. I mi a mira den aparato ku nos ta tin si mi ku e último dies añanan aki bo por a konta sigur entre sinku pa ocho trayektonan di reorganisashon, revitalisashon, tur sort di nòmber a dun'é. Un dado momento bo organisashon. A brua. Juist. E nan no ta mira un dirishon mas, nan no ta komprondé mas, nan ta bira apatis, nan ta bira, nan ta hala atras i bisa, nan ta bolbe bin ku un kos nobo aki. Esun promé, ni esun promé ke esei, un resultado den nada, dus mi ta bai sinta warda. Dus, p'e motibu ei so tambe, bo mester sòru pa bo ta konsistente, hiba un liña stret ku hende sa tene ki mi desaroyo den e aparato aki, T'esaki t'e posibilidatnan ku mi tin pa e próksimo tres, sinku, shete añanan. Ok, ta bon pa ora bo por splika e pueblo, pasobra esei, esei ta, segun mi t'e konfushon ku mi ta sinti hopi fuerte awoki, ku politiko di nadi bisa, ta ambtenaar ta bisa. Mito, bèrdat? No wak, e e e parti ki loke politikonan tin ku bisa e e poli. No, mi si pidi pidi politiko, abo ta asina e e realidat ta na momento aki, politiko tin nada di bisa, ta ambtenaar. No, esei na mi konsepto, mi eksperensia den momento esei no ta e e realidat. Pero atrobe e diskushon no mester ta ken tin di bisa, kada ken tin nan responsabilidat ku nan ròl. Anto si nos no keda dentro di nos responsabilidad y nos rol, anto eri tur cos ta brua. So eri e pueblo tanto cu ta ken ta dicidi kico. Correcto, si. No, e politico ta dicidi maneho. E tin cu sòru pa un Bon maneho perspectiva, si. cu ta coherente, cu ta consistente y esey ta bay den nos proximo reunion di Conseho Insular nos ta papia di begroting binti 25 y eynan hunto cu e begroting ey, eigenlijk hunto cu e begroting no, e begroting ta un resultado Di di e e maneho. maneho propone. Anto esei ta e tarea primordial di e politiconan pa sòru, politico gobernante, pa sòru pa tin maneho y e maneho ei tin cu wòrdu transmiti den un aparato cu ta bay carga ehecucion di e maneho. Anto e momento cu nos papia di ehecucion di maneho e ambtenaar tin un responsabilidad, tin un rol y tin cos cu e ta dicidi tocante di e maneho ei. Pasobra bo no por tin un situashon ku tur kos ta e polítiko gobernante ta disidí pasobra e ora tambe bo ta baña un aparato ku lo no funshoná manera mester ta. Oké. Dus no no ta asina pa hende komprendé afó ku un ámtenar por stroba un polítiko di ehekutá su maneho. No, den la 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 bisa. Bo siempre pone mucho preto ku blanco. Tin bia bo ta tende si mi ke, pero e ámtenar e obstákulo ta den uitvoeringsapparaat. Mi por komprendé si e ta kapasidat di uitvoering sí, bo tin tur hende na den place pa hasié, pero no ku hende por stroba bo di ehekutá. Un ehèmpel, mi mi dilanti mi kas un burako a solisitá, mi a yama bisa diputado a mira. Lo yama John, John ta hefe di RNO. A dici, si, pero como mi tin tempo pa haci coy. Enta asina ta funciona, no? No, pero mi ta kere e discusion nos ta papia hopi facil over di otro. Anto esey ta algo cu mi ke ta masha cauteloso cu ne. Y nos ta facil pa bisa ta falta den ambtenaar cu cierto cos no ta cana si of no. Esey no ta bisa cu tin ambtenaar cu kisas no ta haci nan trabou, esey mi no ke bay den e discusion ey. Pero en general e e nos tin un un team di ambtenaar ku ta motivá ku ke hasi e trabou. De otro manda nos tin e responsabilidat pa sòru pa nos tin e organisashon, e sistema, e heramientanan nesesario pa e ambtenaar por hasi su trabou manera e tin ku hasié. I nos tin ku sòru pa un ambiente di trabou safe pa e ambtenaar por hasi su trabou. Anto e tópikonan ei ta tópikonan ku mi ta kere komo gezaghebber Mi mi ke pusha, mi ke i i huntu ku e BC tambe nos nos ta hiba e tipo di diskushonnan aki tambe i kon nos ta ban dal e next stepnan pa e pa tur ámtenar awor ki nos tin bèrdat e e parti di kapasidat e kantidat di hende ku nos tin pa hasi e trabou mirando e retonan ku ta bin riba e isla tantu retonan lokal pero tambe reto bisa programanan proyektonan ku ta bin for e ministerionan ku tambe mester wòrdu transmití pa e mesun aparato aki mester por ehekutá tambe. Dus e diskushon no ta ku ámtenarnan ta stroba niun polítiko di hasi polítiko gobernante di hasi nan trabou pero nos tin ku traha riba un aparato ku ta safe un aparato ku tin e instrumentonan nesesario pa e ámtenar por hasi su trabou. Ta pruebá mundialmente den tur organisashon, mi ta yama e regla di diesinku setenta diesinku, di kere lo bo intende dje, bo tin diesinku por siento di bo poblashon ku den un kompania ku ta superá tur espektativa di funshonamentu, eseinan ta bisa e hoogvliegersnan, e tòpnan ku bo tin, 70 por siento di bo bestand ta nèt nan ta funshoná riba e nivel Nan ta mete Llegó chor sin cor be cas. Legal minimum nan ta mete. Bo nan ta haci net locual nan tin cu haci y y bo tin 15% cu ta haci cu no ta haciendo nada of ta of ta hasta haci cosnan cu ta stroba e otronan di haci nan trabou. Bo comprende? Dus e e esencia ta pa e 70% ey bo sòru pa bo fortifica nan pasobra di e 70% ey bo por crece 15% cu ta bay funciona mas miyon ey dado momento. Pero nos tin un responsabilidad di lidera. Na un manera ku ta krea e konfiansa ei ku hendenan ta sinti nan ku nan tin balor i nan ta parti di algu grandi. No ta asina ei ku e ámtenar e trabou ke hasi òf keda sin hasi ta manera ora bo ta traha na un pakus ku ta bende paña bo sera pakus atardi bo bai kas. E loke ku bo ta hasi òf keda sin hasi ta impaktá bida di hende. Anto e seriedat ei mi ta mira esei ku mayoria di nos ámtenarnan ta konsiente di dje. Pero nos tin ku sigui krese i desaroyá organisashon. Bo a bisa un di e puntonan di bon gobernashon ta servisio. Aki for ke mira resultado. Abo tin den bo kartera orden públiko, tòg? Orden públiko. Orden públiko, si. No ta e gobièrnu aki, e ta un manera un malesa. Violashon di nos reglanan normal di bida, pone outo riba tráfiko, etcetera, ta parse ku no hende por atendé. Ora bo tene un diputado bisa bo si, pero mi falta hende pa pa handhaving, mi falta hende pa toezicht. Aya banda otro ta bisa mi si, ta koe loko pasobra bo por pidi sterke arm dor di pidi polis yuda bo si bo falta hende bai ku bo den pakus, etcetera. Kiko ta pasando einan? Bon, mi ta kere e parti di orden publico, ya orden publico den e sentido di e ley cu ta regarda e responsabilidad di gezaghebber, ta bay mucho mas leu cu simplemente e ordenansa di trafico of reglanan di trafico. Pero e parti di traha hunto ta hopi importante nochi y esey tiki tiki mi ta mira e ta cuminsa haña forma. Toezicht en handhaving a wòrdu fortifiká, a haña mas kapasidat i bo ta mir'é, bo ta sintié tambe ku nos tin un toezicht en handhaving ku ta muchu mas aktivo i dinámiko, pero trahamentu huntu ku nos kuerpo i otro instanshanan pa atendé e problemanan di por ehèmpel paramentu riba sera den nos sentro di siudat. Mi sa si bo nota, mi sa ku ta dos siman pasá. Nan a kuminsá. Nan a kuminsá. Pero ora bo mira e tur hendenan ka haña un bote di ei i bo ta mira ni trinta, kuarenta meter mas leu di bòshi parkeerplaats bashí, pero bo ta bin para riba sera den sentro di siudat. I e ta, e ta, no solamente e ta, e ta kontra regla, pero e ta peligroso pa peatonnan tambe. Hopi biaha bo ta haña bo tin ku bafe a sera subi kaya públiko. Pasobra un a disidi parkeer su auto riba of si mi ta bin riba un rolstoel of algo asina mi por pasa paso tin un auto. Dus e tin un consecuencia pa siguridad di peaton y siguridad di otronan den trafico tambe. Pero e trahamento hunto ey a cuminsa haña forma y bo tin manera bo ta bisa a tuma e accion ey pero tin asina tanto otro areanan di atencion cu bo no tin e e laat mi bisa e mankracht pa constantemente bo ta riba e parti ey so. Lokual ku ta un di e puntonan ku ta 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 resaltá hopi tambe ta kantidat di aksidentenan ku nos tin último tempunan aki i di nuebe fe di dies aksidente tin alkohòl envolví den aksidentenan. Dus polis tin su man yen tambe ku e tipo di kasonan ei. Pero mi ta di akuerdo ku bo e e esfuersonan, pasobra e kos chikitunan ei ta ta iritá ta kos ei ta mira tur dia na moda di bisa. Ku e ta duna un sentido manera kos ku un tin regla, un tin órden. Pero mi ta kere. Awor, mi tin un pregunta ku mi sa ku ta e tin di aber ku nos estado estatal si òf no. Si nos falta hende pa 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 pone laat mi pone òrdu i disiplina. Nos por hasi dos kos, eduká, ku ta tuma tempu, un proseso di konsientisá, òf aktua. Actua nos falta hende. Abo por yama hende bin yuda actua? Bo yama bisa un lado tene mi mester, por ehempel, mester shen meneer pa baki riba e siman aki nos ta drecha limpia Kralendijk ku tur hende ku ta hasi malu di parker robes. Por? No den e sentido ku ta wòrdu menshoná akinan. Na e momento ku bo pidi bijstand, manera nan ta yam'é, ta momento ku bo tin krisis di openbare orde òf siguridat. Anto bo por hasi un petishon pa bijstand. Bo tin kaba si ku ministerionan òf sierto instanshanan ta haña yudansa pero ta bo por haña dos tres hende pasobra Hulanda mes tambe tin falta di hende pa su su ministerionan òf den kuerpo polisial etcetera. Pero e parti di pidi yudansa na bruto pa pa e tipo di kosnan infrakshonnan aki no. E parti si ku lokual ku ta interesante ta pa nos evaluá ta hasi uso di teknologia pa hasi e trabou mas fásil. Pasobra ya bo por sigui buska mas polis, mas polis, mas polis por ehèmpel, pero bo bisa tambe awendia tin tur sort di teknologia, bo tin kamaranan inteligente, bo tin sistemanan di drone, por ehèmpel nan a splika mi na Merka nan ta usa drone ku ta reakshoná riba tiru, riba zonido di bala. E drone mes ta lanta automaticamente bula bay diricion di unda e zonido ta bini. Cu ta Pero bo si ora di ley. Exactamente. Eynan mi ke yega cu nos nos cuadro di ley te na e momentonan aki no ta permiti nos usa tur tecnologia na e manera cu nos ta pensa cu bo por usa el awor aki. Dus e discusionnan hunto cu Justitie en Veiligheid ta canando caba. Nan ta tin un bishita ultimo akinan caminda nos a splica nan cu e e cuadro di ley mester cambia. Pa nos por usa tecnologia mucho mas facil. Por ehempel, un simpel camera awor aki, si bo ke us'é den cuadro di openbare orde, veiligheid, bo tin cu, como gezaghebber, mester bay Eilandsraad pa pidi permit pa haci esey. Pero eigenlijk bo ke yega na un situacion caminda cu esey ta un instrumento di polis, ta un gereedschap, e ta men ta bisa, un herment cu polis por usa naturalmente bou di supervision di gezaghebber, pasobra bo mester ta cauteloso. Kon i kiko bo ta usa i ku ki meta bo ta us'é un dado momento. Ok. Komo gezaghebber bo bo tarea ta demarká dentro di eilandsverordening etcetera etcetera, pero e otro banda bo ta John Soliano yu di Boneiru, boneriano ku ta mira desaroyonan den bo pais ku ta preokupá bo. Un di nan ta ku Boneiru ta krese desordená, nan e pone un tiki, kisas mi ta hasié oneerbiedig, pero desordená, hopi iritashon, hopi preshon, hopi konsekuensianan kisas di burn out, di psi werkdruk, di e muchanan tampoko no por no por ku tur esakinan, ku hopi konsekuensianan pa nos salú mental. Ki ròl bo pon eden? Bo mira kere komo, sea den, Keda pará den bo. No, si bo mira e funshon di gezaghebber bo tin, mi ta konsider'é bo tin bo tin tres, tres. Área. Tres área ku ta denominá den un training na Genootschap Burgemeester, nan a yam'é de sheriff, ora bo ta trata di openbare orde en veiligheid, polis, i den un kaso di krisis bo ta opperbevelhebber, esei ta e parti di di mantenshon di órden, keseinan. De staatsman, ku ta e persona ku tin ku tene kuenta di funshonamentu di gobernashon, nos reglanan ta wòrdu bon atendé si òf nò, i bo tin de burgervader. I e burgervader eigentlik ta un ròl masha amplio mes, kaminda ku eigentlik bo ta un sorto di antèna di bo komunidat pa bo kiko ta pasa den bo komunidat i unda bo komunidat mester di bo sosten. Komo tata di pueblo pa asina nos por superá lokual ku nos ta nos ta pasa den. I e puntonan ku bo menshoná tin hopi punto di preokupashon bèrdat. Bo a menshoná e parti di nos hóbennan, bo a menshoná e parti di kambionan drástiko ku nos komunidat ta pasando den. I pa kuminsá ku e parti di nos hóbennan i nos ta tin ku lamentá situashonnan, insidente ku a pasa último simannan aki ku nos a pèrdè un hóben, hopi hóben. pa motibunan ku mi ta bisa no ta nesesario. I e kòmbersashon di salú mental mi ta kontentu ku bo ta tresé dilanti nochi pasobra nos no ke hiba e kòmbersashon ei. Nos ta hasi manera salú mental ta MAC, ta sikólogo, ta sikiatra. No, salú mental ta nifiká ku nos ta take care di otro, ku nos ta puntra otro kon e otro ta sintié. I den e kas ku e otro kuminsá na kas, bo yu, Bo kasá, e kòmbersashon ei mester wòrdu hibá, pasobra muchanan awendia, kompará e tempu ku mi a lanta òf e tempu ku abo a lanta, nan ta muchu mas vulnerabel i nan tin ku deal ku muchu mas tantu kos ku nos no ta tin nodi di deal kuné. Muchanan tin strès, juist, nos ta hunga malbu pafó di kas, hunga tapa kara den bario, that's it. Pero awor aki no, e mucha ta drumí den kas e kabu, pero E tin un hende na China ta papia kuné. Òf e tin un influensha ta drenta djafó via di su aparato ku abo komo mayor no sa kiko e ta hasi ku salú mental di bo yu. Entonces e diskushon di salú mental ei ta unu ku sigur ami komo gezaghebber ta ta bai pake òp. Nos ke pake òp. Mi ta traha naturalmente en estrecho koperashon ku e diputado enkargá ku samenleving en zorg ku ta Nina den Heyer, Franses. Dus pa nos traha huntu riba e tópiko aki pa na un manera struktural pa nos hasi nos muchanan mas weerbaar, mi sa ki ta palabra Resiliente. Mas resiliente pa nan por deal ku preshon sikológiko, emoshonal ku ta bin riba nan. E otro un parti ku bo menshoná ta e kambionan rápido ku nos a pasa den komo komo isla. Eigenlijk nos a wòrdu overrompel, nos a wòrdu sorpresá pa e kresementu rápido. I mi a bisa dia di mi huramentashon i mi ta bolbe ripitié, e diskushon aki no ta un diskushon di etnisidat, no ta un diskushon Ken a bin, tema ken a bin, ta makamba a bin, ta ken a bin, no. E diskushon ta ki tipo di maneho nos tin ku hiba pa nos trese balansa bèk den nos komunidat. Anto esei ta maneho riba tereno di bibienda, maneho riba tereno di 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 tereno. Mi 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 por interpreté esi un ratu pa hende komprendé ku John a entregá ku Boneriano, Boneiru no ta pa Boneriano mas, den sentido ku bo no por stòp e desaroyo di imigrante etcetera. Sí, pero e e bon sí Boneiru ta keda di Boneriano, pero e di e problema ta kon ta Kon definí kon definí Boneriano. Bo na final di dia E tur hende ku ta forma parti di e komunidat aki, ku ta stima e isla aki, ku ta duna nan granito na e isla aki, ku ta krea ekonomia riba e isla aki ku e intenshon pa nos tur bira E mihó bo di tin dje. nesesidat di definié legalmente. Bo ta, bo ta, mi ta di Boneiru, m'a bin biba aki, stima e lugar aki, mi ta parti, partisipá aki den, mi ta kome akinan, mi ta biba akinan, mi ta boneriano. Sí, pero. No definí legal ku di dos aña bo ta i tres aña. No, pero riba ta bin maneho, anto riba tereno di maneho sí mi por diferensiá. Oké. Ami mi ta separá, mi ta separá e parti di di etnisidat i diskushon di di ken ta legítimo sí òf no. I e parti di maneho. Anto den maneho sí mi por diferensiá. Mi por bisa ku ora bo no ta residente di e isla aki, si bo kumpra un kas por ehèmpel, bo bo por us'é solamente pa bibienda propio. Ta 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 manehonan ku diferente paisnan pone. Einan bo ta kondishoné. Pasobra riba un bo bin spekulá mas, kumpra bòshi kas aki riba, pone nan hür via Airbnb òf Booking dòt kòm òf kalke site ku bo ta usa pa bo traha sèn sin ku bo no tin un binding ku e isla Zuiver, zuiver. Bo komprendé? Dus mi ta spera ku esei ta duidelijk Zuiver, zuiver. kiko ta e diferensha ku mi Zuiver, hasi. zuiver. Nos bai habri e e nos tin nos bai bin oke. Dus e hopi bunita pa nan komprendé afó. Tur hende ku biba aki nan ta boneriano. Pero si bo ke hasi desaroyo ekonómiko sí nos mester papia ku otro kon nos ta regla esei. Sí. I eseinan tur ta diskushonnan ku ta wòrdu hibá ku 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 diferente ministerio tambe, pasobra e parti di imigrashon ta kai bou di un ministerio. Sí, lógiko, lógiko. Dus e kòmbersashon ei ta wòrdu hibá kon pa nos bai Kontrolá i manehá e kresementu di tal manera i saka e desbalanse fo'i bo merkado di kas, bo merkado laboral, ku tur eseinan, ku tur konstruksinan ku awor aki ta posibel, pasobra bo no a hiba un maneho di diferensiashon ku ta akapará e tipo di problematika aki. Ora ku bo a drenta, nos tin oye no? Ora nos ora bo a drenta komo den e puesto aki, e laso ku nos tin ku Hulanda, Sin bo husg'é riba su mes komo tal. E lo un ròl pa bo sa bisa tene, mi ke duna boneriano òf Boneiru mas outoridat, ménos outoridat. Bo a sinti e diskushon e lanta den bo mente? Bon, e diskushon no, e no, pa mi ta sinsero nochi, e no a lanta den mi mente, pasobra mi ta kere ku e diskushon ei ta bira mas E ta polítiko, mi ta komprendé. Sowieso ta polítiko, Pero nos tin cu pone orde op zaak. De basis moet op orde zijn. Mas nos desaroya y carga e responsabilidad cu nos tin cu carga mane mester ta, mas facil ta pa e discusion politico en un dado momento haya e fundeshi pa e para riba dje y bisa, ey bo sa kico mi por haci esaki tambe cerca of mi ke esey tambe pa mi haci cerca. Na momento cu nos ta den e proceso aki, mi ta kere ta bon pa nos focus riba pone de basis op orde y mi tin cu bisa cu tur e organonan di gobernacion ta ta consciente y ta dispuesto y ta hincando energia riba e parti di desaroyo aki. Eilandsraad, Consejo Insular, Bestuurscollege, Gezaghebber a bay akkoord tambe cu un un convenio di di sosten i i desaroyo huntu ku diferente verenigingnan na Hulanda, di vereniging di griffiers, vereniging di raadsleden, vereniging di burgemeesters, pa nos yega na programanan ku nos ta sigui traha riba nos propio desaroyo i komprondé nos ròl mion, ehekutá nos ròl mas mion, Pa asina e stapnan ku nos tin ku dal, nos dal nan mas siguransa. Mi sa kualdo reunion di Eilands Alba a mak mi, anto eigenlijk mi ta papia un tiki for di eksperensia bieu. No, nan e pone positivo, mi no kualifiká nada. Kon bo ta eksperensiando Eilandsraad su funshonamentu? Si bo keda objetivo. Si, wak, mi mi no tin, mi tin dos reunion publico di Eilandsraad, dos so mas así ainda, dus mi no ke tin, mi no ke ta pone un label riba dje como tal, locual mi a splica awor y ta hopi importante cu nos tur ta tranan, trahando pa desaroya, crece y bira miho. Anto nos ta hacié pa nos so. Pero nos hasié tambe pa e konfiansa ku nos a kuminsá papia dje tardi, pasobra loke ku pueblo ta mira durante reunionnan ta dun'é konfiansa òf ta bisa pone pensa atrobe e kon nan ta bezig kuné aki. Juist. Pero e e e gana di kana yega enanan mi ta sintié breed den Eilandsraad tambe. Nos tin oyente? Oyente bo ta lia? Nochi bon tardi. Mi ta kere punta ku Mister Herbert ta ta kere bai over di APK na Bonaire. Bo benta bo nomber kaba? No. No bo tin mester. Puntra si bo pregunta no. Pero. Ku introdusí introdusí e sistema di APK, e outonan ku ta kore ku ko gastá, plus outonan ku kore glas skur, plus outonan ku ta kore ku ku number di gasolin, entos bini sa na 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 motor ta di gasoil ku tur e asuntunan ei. Porque mi puntra ke e por hasi den esei? Oke, bon danki. Aparentemente tin un problema ei. No, e ta, e ta, e ta un problema. Bo, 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 bo tin konosementu di dje? Bon, mi tin konosementu di dje den e grado ku e meneer mes a menshoná awor ei. Pero e, e final di dia e parti di siguridat den tráfiko ta algu hopi hopi importante. Siman pasá bo sa a menshoná asuntu di, di, di stèp den tráfiko, tur eseinan. Tur eseinan ta prosesonan andando pa wak ku bo yega na situashonnan ku ta sigur den tráfiko. pa tur partisipante den tráfiko i si un kos no ta no ta wòrdu sostené pa nos leinan lokal pa e tuma lugá e no por tuma lugá. Dus e parti di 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 APK mi sa ku tin kontaktonan ku ku BOVAG na Hulanda pa yuda yega na algu asina den un dado momento ku bo por keur vehíkulonan ku ta subi riba bo kayanan tambe. Ki influensia bo por tin? Esei tambe ta un di e diskushonnan ku mi ta skucha hopi fuerte. Daisy a trece, no mi sconde, Daisy a trece cu ora nos busca hobennan for di di Boneriano, for djafó, nan ta bisa si ki Boneiru tin pa ofrece en bes di bisa kico nan tin pa ofrece pa Boneiru. Ma e e cos ei masha tipico. Abo bo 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 ta di un generacion cu hopi dje grupo ei, mi mi yunan tambe ta un di nan. Ki ki a pasa cu nan no ke bin? Ta berdad cu ta sèn ta un rol of tin mas cos? Mi ta kere tin mas cos nochi. Mi ta kere ora bo sali pa bo bai studia eigenlijk bo no conoce e bida laboral. Dus bo ta bai Hulanda bai forma bo mes of Merca of kalke otro parti di mundo bo no conoce e mundo laboral na Boneiru. Y mi ta kere tin algun cos cu nos tin cu stop di haci. Nos tin cu stop di bisa nos yunan cu ta bai studia Ku e eksperensha di Hulanda tin mas balor ku eksperensha djakinan. Kuantu biaha nos ta bisa nos yunan, No, no, no bin, paso aki kos ta bruá. Ku e eksperensia. Keda aya ku e eksperensia. Anto na momento ku bo keda aya ku e eksperensia. Ta djaya. Anto pero djaya, pero mas aña bo ku eksperensia, ménos. Bo den smak pa bin bèk. Bo gana di bin bèk ta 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 bin. Ta krese. Esei ta un nos tin stop mes. Di dos, nos tin ku atendé liderato den nos organisashonnan lokal. Si mi papia di gobièrnu, ta duna un punto di atenshon sobre forma di atraé lidernan ku por guia e generashon yòn djawoe. Liderato di añosnan atras ku tambe ta manda bati man riba mesa ku un young professionals ku ta bai biba bou den tipo di regime. Si tin hopi bini, pero nan no keda. Dus, nos tin ku traha riba nos liderato aki bandonan i nos tin ku stòp di bisa nos yunan e eksperensia djaki ta inferior na esun di Hulanda. Gracias a Dios bisa ku e eksperensia djaki ta siña kua karakter i forma muchu mas mihó ku esun di Hulanda. Si Hulanda hopi bia kompanianan grandi, organisashonnan grandi bo ta haña un gesprek bèst. Kos ta uitgewerkt, bo tin masha ruimte pa bo mes bisa aki no, aki nos ta tin desaroyo. Un build up. Nos tin ku build up. Nos bo ruimte pa bo tin un stempel riba bo desaroyo ta muchu mas grandi. E di dos, e di tres punto ta asuntu di sèn. Anto e asuntu di sèn tur mi añanan ku mi a traha den rekurso humano, el a yega di bin dilanti pasobra nos tabata aktivamente bai buska Hende lokal. Hende lokal pa bin bèk. Pero e asuntu di sèn ta tin un fout ku tabata wòrdu hasi fundamental. Ku nos ta kompará dos bruto salaris banda di otro punt. Lo bai, lo bai. Mi dice, no, mi ta gana 4.000 euro, mi ta gana 6.000 euro, yanan, no, mi ta bin Boneiru. Pero bo tin ku wak es dos salaris brutonan banda di otro, bo tin ku wak e totalidat di e pakete, bo tin ku wak kalidat di bida. Pasobra ya Hulanda bo ta gana mas, pero e kantidat di tipo di belastingnan ku bo tin, e kalidat di bida, bo ta para un ora, un ora i mei den fila pa bo bai bo trabou tur dia, noem maar op. Dus e kalidat di bida ku e e totale pakket aan voorwaarden bo tin ku tum'é na konsiderashon. I ami ta bisa semper, final di dia nochi no ta kuestion di sèn, no ta kuestion di nada di konei, ta kuestion di bo kurason. So un dado momento mi conoce hendenan tambe cu a yega un dia cu nan a bisa no nan ke bin cas, nan ke bin duna un contribucion y no ta importa nan e cen cu nan lo a gana si of no nan a bini. Dus e e e discusion nos tin cu yuda nos studiantenan den dje. Dor di no papia malu so di akinan, pasobra tur kamin ku tin hende ta traha tin kos malu ta pasa. Na Hulanda tambe. Pero nos mester bisa e bèrdat manera ke ta, si akinana nos ta kresiendo, nos ta den desaroyo, pero nos tin oportunidat si ku bo por krese i desaroyá bo mes mas fásil i kisas Pero e hecho ku nos eskala ta chikí, un tin dies gezaghebber John. No, mi ta Ta comprende. dos por tin. Mi ta comprende. Un tin sinku Roy Silveri pa, pa, oh, sorry, no tin sinku web pa tira sinku Roy Silveri. Exactamente. Pero esei ta e cos, no? Pasobra hopi bia nos ta considera nos, nos trayecto profesional den un liña bai ariba. Nan ta yama e verticale loopbaan, Sí. nos bisa. Nos ta mira crecemento den bai ariba, bai yega e funcion di mas halto cu tin. Pero crecemento awendia no necesariamente ta bai ariba, soy nos tin un, Sí, sí. nos tin un limitacion. Pero nos por crece den Den breedte den tambe. breedte tambe, den amplitud tambe. Sí, sí. Y esey den mi carera mes, esey ta locual cu mi haci tambe, cu cu un hende cu un background di recurso humano un dado momento ta maneha un banco. Pasobra mi a crece den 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 breedte, sí, den sí, den anchura. Anto esey ta crea posibilidad pa bo. Pero si bo keda smal. Lokual ku na Hulanda hopi bia ta e kaso si kompanianan ta grandi ta un parti di un tarea bo ta hasi ke bo tin ku krese den e liña ei. Sí. A kaminda ku akinan si bo ta un hende ku bo tin e e bo tin e gana Bo ta amplio bo tin bo tin e ambishon i bo ta amplia bo konosementu Bo ta inzetbaar tur bo tin kaminda. masha hopi posibilidat mes na Boneiru. Oke. E signifiká ku nos nos ku ta Anke ta nos tarea mesora, nos mester hasi mas propaganda pa nos hendenan? Mi ta kere nos tin ku hiba mas kombersashon ku nan. Sí, nos tin ku hiba mas kombersashon. E kombersashon ta kuminsá fe na kas, manera mi a menshoná, pero nos tambe komo komo nos tin Gobierno, nos tin un departamento di recruitment na gobierno awor ku ta hinka tempu den esei, pero e e e promé ku bo yega einan, promé ku e hende mira e e vakatura, e mester tin sierto informashonnan ku e tin ku tin. Over di ambiente di trabou akinan, kon bo tin ku mir'é, kon bo tin ku eksperensi'é. E vooral bo bisa kalidat di bida. Final di Pa mi dia. ta super importante. Ja, e tin un Dos mil balor. dòler pero E e tin un solo. balor. Osea ta p'esei esaki ta bin. Juist. Pasobra si no nan no bin. Exactamente. Si si nan a bin pa sèn nan no bin. Exactamente. Ok. No bo promé siman di regata. Oh sorry bo promé bia ku bo ta eksperensiá regata. Hopi hende ta bai tin na Boneiru. Bo conseho. Bon, nos ta, nos mes en nos sí, bishita. nos, nos ta, nos ta prepará ampliamente pa e aktividat di regata, huntu ku Kuerpo Polisial, Ministerio Públiko, Koninklijk Marechaussee. Dus tur e instanshanan ei ta riba un estado di alerta un tiki mas haltu i nos lo usa diferente instrumento tambe pa manehá e kantidat di hende ku ta bai tin riba e isla. Pero semper kaminda ku bo tin masa di hende ta bin huntu, e ta un riesgo mas haltu pa pa nos tur. I komo gezaghebber mi tin tur konfiansa ku e regata aki lo bai ta un di e hopi bon regatanan i mira e preparashonnan ku ta tin i lokual ta bai sosodé den e siman ku ta binki. Pero mi ta kere final di dia mi ke hasi un apelashon tòg riba nos komunidat. Pa gosa engrandemente di nos regata ta un di nos fiestanan di pueblo grandi ku nos tin. E tabata esun di mas grandi pa hopi tempu, pero awor ki segun mi ta dia di Rincon. Pero regata tambe ta bek ta kresiendo bek awor aki. Bo ta mira ku e line up ku nan tin, aktividatnan ku nan tin i ideanan ku nan tin ku e fiesta ta bai sigui krese den futuro. Dus laga nos ta síviko, laga nos komportá nos mes. Manera mester ta, locual cu mi a tuma nota for di relatonan policial tin hopi casonan di di estorbo den caya, den centro di ciudad, cu ta wordo ocasiona door di menornan di edad. Door di molester. Si, molester pa door di menornan di edad. Ki nan ta haci? Tira piedra na chofer? Ta tin ta tin situacion di kimamento di palapa. Ah, berdad. Si, si, si. Ta tin un caso cu mi tuma nota di dje cu a por modo di cu e cos di turista di barco. Jesus. Dale turista kibra su lip. Ta tin kibramento di pipa na tera mar, nan yena caya cu awa. Jesus. Tin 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 hopi molester di di hobennan. Di maldad, di vandalismo. Si, eigenlijk bo ta papia di hobennan entre diesdos cu diescinco aña. Dus mi ke pidi mayornan tambe pa ta mas atento ku no babo yu den kaya bira bai lag'é sin sa kiko e ta hasiendo ni kon. Laga nos tin un tiki mas bista pa otro i tira bista riba bo yunan sa unda nan ta pa evitá ku kosnan por sali firman òf tin destrukshon òf kosnan por sosodé ku konsekuenshanan ku nos tur ta lamentá. John, mi ke agradeci bo inmensamente pa e prome biaha ku nos a tene ku otro. Nos sistema ta aki seis luna atrobe. Gezaghebber bo ta trese tur biaha. Pasobra no mete den politik. Duna bo forsa, hopi sabiduria, hopi pasenshi i vooral loke bo a bisa hopi importante, no ta sabiduria so, no ta konosementu. It takes leadership brings people together. Exactamente. And not separate people. Un tin mihó manera pa bo concluí e programa djawe nochi. Mi ta aprecia. Shownan, te mañan cu Dios ke. Mañan ta Libertad di prensa pa un bon funcionamento di democracia. Te mañan cu Dios ke.